Suahlannak bung 16 Manna sang le va nemsa. Israel miburpi cu Elim ihsin an pok i Izipt ram in an pawhsuah thla hnihnak ni 15 ni ah Elim le Sinai karlak i a ummi Sin nelrawn an thleng. Cule cuih nelrawn ramṭhing ah cun an zate in Moses le Aaron hnenah an phunzai i, Izipt ram ah khan Bawipa in in rak that thluh sawn ta sehla kan va duh so. Izipt ram ah cun sakheng kan hil i rawl kan duh zat in kan ei. Asinain nanmah in in suahpi i hitawk nelrawn ramṭhing ah hin rilrawng in in thihter thluh ding a si hi, tiah an ti. Cutikah Bawipa in Moses hnenah, Atu ah nan zate hrangah van ihsin ruah bangin sang ka surter ding. Israel mi cu nitin tein an riahbuk in an suak pei i a cuih ni hrang daih in sang cu an ser ṭheo pei. Cuticun ka thuzirhmi an thlun le thlun lo ka hniksak ding. Ni ruknak ni ah cun nidang i an ser kel i let hnih tam in an ser pei i ei dingin an timhtuah pei, tiah a ti. Curuangah Moses le Aaron cun Israel mi zate hnenah, Tuihzan zanlam ah Izipt ram ihsin in suahtu cu Bawipa a si ti kha nan thei ding. Cule zinglam ah Bawipa i sunlawihnak nan hmu ding. A parah nan phunzainak a thei zo. A si, Bawipa amah i parah nan phunzai, zeingahtihle kannih cu phunzai santlak kan si ual lo, tiah an ti. Cule Moses in, Zanlam ei dingah sa a lo petu ding le zinglam ei dingah nan duh zat sang a lo petu ding cu Bawipa a si. Zeingahtihle voi tam zet a par i nan phunzaimi cu a thei zo. Kannih thamtham cu ziangti tlak kan si ual lo. Nan phunzainak cu kan parah a si lo, Bawipa i parah a si sawn, tiah a ti. Moses in Aaron hnenah, Israel mi zate hnenah, Ra uhla Bawipa i hmaiah ra ding u, zeingahtihle nan phunzainak a thei zo a si, tiin si maw? tiah a ti. An zate hnen i Aaron a ṭong ve tein nelrawn lam an hoi i hmakhatte ah Bawipa i sunlawihnak tleu cu mero parah a lang. Cutikah Bawipa in Moses hnenah, Israel mi pawl i phunzainak cu ka thei zo. An hnenah, Zanlam khuamawt zongah ei ding sa nan ngah ding i zinglam ah nan duh zat rawl nan ngah ding. Cutikah Bawipa keimah cu an Pathian ka si hi an thei ding tiin si maw? tiah a ti. Cule zanlam ah va nem tampi an ra i Israel mi an riahbuk hrawng cu an khat ṭheh. Zinglam ah riahbuk kiangkap ah cun tidai thuah khat a tla. Cuih tidai cu a ro tikah nelrawn leilung par ah cun thil phunkhat a pa i a per zetmi leilung par i tikhal pate bangtuk a um. Cumi cu Israel mi pawl in an hmuh tikah ziang a si ti an thei lo i pakhat le pakhat, "Ziangso a si?" tiah an sut aw ton vivo. Cutikah Moses in, "Himi hi Bawipa in nan ei dingah sang a lo pekmi cu a si. Bawipa i thupek bantukin nanmah tein nan ṭul zat ciar nan ser khawm pei i mi pakhat hrangah khualli ciar in nan ser pei. Mi pakhat in a riahbuk sung i a ummi zate hrang i a ṭulmi zat ciar nan la pei," tiah a ti. Israel mi pawl cun Moses i sim vekin an tuah. Mihrek cun tam an khawm i mihrek cun mal an khawm. Sikhalsehla an tah tikah tam deuh a khawmmi pawl in tam tuk an nei cuang lo i mal deuh a khawmmi pawl khal in mal tuk an nei cuang fawn lo. A khawmtu hmuahhmuah in an ṭul tawk zat ngaingai ciar an khawm a rak si. Cutikah Moses in, "Zohhmanh in thaisun hrangah tiah nan ret lo pei," tiah a ti. Asinain mi hrekkhat cu Moses i thu ngai loin sang malte cu thaisun hrangah tiah an rak ret. A thaizing ah cun a siat ṭheh i tholung a rak khah ruangah an nam hiamhiam. Cutikah Moses cu an parah a thin a hngeng ngaingai. Israel mi pawl cun zing tinten an ṭual zat ciar an khawm ṭheo. Asinain sun i ni a ling tikah leilung par i a tangmi cu a zup hluh ṭheo. Niruknak ni ah cun rawl cu let hnih tam in minung pakhat hrang khuat ret cer in an khawm. Israel mi hruaitu pawl cu an ra i cuih thu cu Moses hnenah an sim. Cutikah Moses in, "Himi hi Bawipa i thupek a si: Thaihsun cu colh ni, Bawipa i ni, Sabbath thiang a si. Em nan duhmi atu ah em uhla, suan nan duhmi atu ah suang uh. Nan hlahmi paohpaoh cu a dang tein khawl uhla thaihsun hrangah ret uh, a ti a si," tiah a ti. Cule Moses i sim vekin an hlahmi cu a thaisun tiang an ret i a uih hrimhrim lo, tholung khal a um lo. Cutikah Moses in, "Himi hi tuihsun ah ei uh, ziangahtile tuihsun cu Bawipa i hrangah Sabbath a si ruangah khualeng ah zianghman nan hmu lo ding. Ni ruk sung nan khawm pei, asinain ni sarihnak ni cu Sabbath a si ruangah zianghman a um lo ding," tiah a ti. Asinain mi hrekkhat cu rawl hawl dingah khualeng ah an feh i an hawl thotho nain an hmu lo. Cutikah Bawipa in Moses hnenah, "Ziangtik tiang so ka thupek le ka dan pawl hi thlun duh loin nan um ding? Sabbath a lo tuahsaktu cu Bawipa keimah ka si ti cu thei uh. Curuangah a si, ni hnih hrang daih in ni ruk ni ah rawl ka lo pek. Ni sarih ni cu zozo khal mah i umnak cer ah um ding a si, zokhal mah i inn ihsin suak lo ding a si," tiah a ti. Curuangah ni sarih ni ah Israel mi pawl cu an cawl. Israel mi pawl in a cuih an rawl cu manna tiah an ti. Manna cu koriander ci a bang. A rang i a thawtzia cu khuaitizu rawimi sangpheng vek a si. Cule Moses in Bawipa i thupek cu hiti in a si: Manna sang cu dawng pakhat sungah ret u. Izipt ram ihsin ka lo suakter i nelrawn sung nan feh lai i nan ei dingah ka lo pekmi rawl a si, ti nan tesinfa pawl i an hmuh leh dingah ṭha tein ret u, a ti, tiah Israel misenpi hnenah a ti. Cun Moses in Aaron hnenah, "Bel pakhat in la awla manna sang khuat li in a sungah thun aw. Na tesinfa pawl hrangah Bawipa i hmaiah ret aw," tiah a ti. Bawipa in Moses hnen i thu a pek bangtukin Aaron in a tuah i thukam retnak kuang hmaiah a himnak dingah a ret. Israel mi pawl in Kanaan ram an thlen hlan kum 40 sung cu manna an ei. Manna cu umhmun an khuarnak Kanaan ram an thleng tiang an ei a si. Omer pakhat cu ephah pakhat i ṭhenhra ṭhenkhat a si.